tilapia. Piccadilly tayo idol. Hapon naman mga idol oh. Yan oh, lubi-lubi idol oh. Wow. Sarap nito idol. Sana all mga idol. Lubi-lubi na lang oh. Gataan natin yan idol. Malalaman na lang yan nyo mamaya mga idol. Good job mga idol. Mayaman tayo sa mga ganyan, gulay. Kain natin gulay lang. Malakas lang tayo dyan idol. Ayun idol oh. Wow, sana all. Buwa pa tayo idol. Ayun. Wala mga bukas. Good evening mga idol. Kain tayo. Yung lubi-lubi kanina idol oh. Wait, yeah. Ito pa idol oh. Ulo ng tilapia. Hap. Ito pa idol oh. Yummy.